Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ces peb tab tom moog rua nraag Hà Nội na, tiam sis moog qhov nram nuav rua tom Niab Npas Pas Khes tod li caij tsheb kas tau moog na. Peb moog lý do ces yog kuv công ty lawv yuav tuyển tuaj neeg moog ua hauj lwm rua nraag công ty nraag Hưng Yên na, ua tau hu, hu ces peb moog saib na. Ces peb caij lub tsheb moog saib, peb moog saab Yên Bái moog na. Peb moog tau Yên Bái moog ces peb tab tom moog, peb moog 10 tus na. Tom Khev Kiam puab moog, puab tuaj peb tug. Tom Pheej Huj tuaj ob tug, tom Hoo Kav tuaj ob tug, pem Sib Khaav tuaj ob tug, ntawm peb lub zog nuav tuaj, peb lub zog Tooj Kaum nuav moog ob tug. Ces peb moog saib na, moog saib seb zoo li caag na. Tab tom moog na, moog txuj kev moog Yên Bái moog na, tab tom moog. Peb moog yuav txug los peb moog yuav txug ntawm Hưng Yên no lawm. Peb moog yuav txug Hưng Yên na, ces ntshe muaj kom 30 kais los 30 tau kais ces txug Hưng Yên na. Moog saib công ty has tas moog saib seb zoo li cas, seb zoo ua no ces ua los no ces cov me tub me nyuam los xyoo tshaj ces cov me nyuam ua hu saw ces txug hnub xiab plaub xiab tsib ntawd ces moog no na. Ces peb moog saib seb zoo li cas na. Tab tom moog saib seb nws zoo li cas. Muaj ib lub ces yog công ty ua lua, ua cov lua yau yau luaj ncej npab no ne. Muaj ib lub ces ua tsim ciab na. Muaj ib lub ces yog ua máy điện na. Moog saib peb lub ne, saib peb lub seb puas yuav ua los ne. Moog txug nraag công ty ces li moog noj su nraag na. Qhov uas peb moog no ces los moog miễn phí, noj haus ua si hab tsheb xa moog lug lug na, yus tsis poob ib txhiab nyiaj li na. Moog saib leej twg nyiam ua los ua, ho leej twg tsis nyiam ua los sib ceg xwb. Tsis yog tas moog saib puab yuav npab npuag. Moog saib cov laug moog saib lug es tas yog zoo ua hab ua los los ib lub hlis thiab tau npaum twg no los sis lug qha cov pem tsev no es li ua xwb na. Ua saw moog ua xwb na. Ub, kev mas moog rua sab Yên Bái moog rua nraag yog moog dlej heev li, moog hwv plaub teem tsoov na, hwv plaub teem tsoov mam li moog txug nraag ne. Yog moog rov rua tom no moog rua Thum Kub moog los mas moog peb teem txhais, peb teem txhais xwb mas thiaj moog txug nraag na. Ho moog sab Yên Bái tuaj mas dleb dua. Moog đường cao tốc xwb tab sis mas moog 70, 80, 90 xwb tab sis mas tsis txug li. Dleb heev li, moog Yên Bái moog dleb heev. Tshuav los tej npais tsis ua dlaab tsi li. Thaum moog 8 teeb tag kis na, 8 teeb sawv ntxuv rov tag kis, tsis ntev puas ua. Moog 8 teeb li moog txug nrag mas tej zaum yuav taag qhov plaub teem ntau na. Thaij ib ntus kev no rau mej saib xwb, moog txug nrag mas tseem yuav thaij ntau dua qhov no. Peb moog mas yuav muaj phỏng vấn na, kuv sis na peb moog tus triệu đoàn mas yog 500 mét nữa, rẽ phải vào đường tỉnh 376, các biển báo dành cho Văn Giang. Thov nej ua triệu đoàn rau peb na. Ho tus uas moog thaij nws Rẽ phải vào đường tỉnh 376, các biển báo dành cho Văn Giang. Qhov no yog kuv thaij na. Cov puj moog peb tug na, cov yawg ces moog xya tug, txaus 10 tug, txaus ib tsheb 7 chỗ na, xya chaw nyob na.